Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Wa qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العظيم. Sidang jamaah tarwih yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, puji dan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah senantiasa memberikan nikmat karunia di dalam kehidupan kita. Terutama itu ritujunna ritellae fappinyameng teppe. Kemudian terlebih-lebih ritellae fappinyameng apatirong. Apa iyewe naha pappinyameng ritellae apatirong maladde mawatang nalolongeng riasengnge ata. Yekko makkadaki asagenangeng, awatangeng, amegangeng wettu, maderri engka atanna Puang Allah Ta'ala, mega wettunna, mega kesempatanna, mawatang alena, nayakia maressa ri sesena yekko melo pigau riasengnge fakkasiwiang Ramalang. Kita alhamdulillah. Nasaba narekki apatiro Puang Allah Ta'ala, nappi malam pertama masjid kita membeludak. Ya. Karena kenapa kita bergembira dengan kedatangan bulan suci Ramadan? Salawat dan salam kepada junjungan kita Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae simata jellokaki laleng iya engkae napurio Puang Allah Ta'ala. Nabi iya simata pagguruki siagae egana aggurung ritujunna riasengnge uleng Ramalang. Akko melo tokki magguru makkada mappekko batena Nabitta layaniwi, hadapiwi ritellae uleng Ramalang. Nabitta sallallahu alaihi wasallam yang menjadi suri tauladan, contoh yang baik. Akko meloki mattangnga, meloki sappa faddissengeng mengenai uleng Ramalang, ajana to mabela, attangngaki ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jemaah tarwih yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Onna'ro dirampengekki makkada iyatu ritellae apatirong, de'ko watang ilolongeng ri lalenna atuwongetta. Tidak mudah mendapatkan yang namanya nikmat hidayah. Apa yekko rita atanna Puang Allah Ta'ala assaleng meloi tama uleng Ramalang, maddupa-rupammu dele'na. Engka to yero tappa napeppe linrona makkada, "We, dega tama si uleng Ramalang, desi to manre matu iye. Desi to manresso, desi to menung esso, desi to jokka nongkrong." Ya. Terutama ri sesena itu fakkicoe, fattole'e. Kada ai desi to mattole kesso iye. Ya. Bahkan ada juga hamba Allah, ya seleng meloi tama uleng Ramalang, de ko rio. Mario ladde tosi. Makkada, "Alhamdulillah, malampe mopa sunge'e, natakko iratte si ritellai uleng Ramalang." Nah, inilah harapan kita semua. Bagaimana agar ketika datang bulan suci Ramadan, engka rio rennutta? Ya. Kita merasa gembira dengan kedatangan bulan suci Ramadan. Dan tentu beda-beda ero carana teddupai ri tellai uleng Ramalang. Engka to misalna asal melo tama uleng Ramalang tappa mebbu toi acara-acara beccu. Ya, maggere i manu nappa nobi bali bolana manre. Makessing mato. Engka to ro atanna Puang Allah Taala asal melo tama uleng Ramalang, jokkai massikkiri ki masjid e. Iya, napamegai wiridna, napamegai sikkiri'na untuk menyambut bulan suci Ramadan. Tapi engka to atanna Puang Allah Ta'ala menyambut bulan suci Ramadan dengan cara yang tidak diridhoi Allah. Iya. Nadupai uleng Ramalangnge nasaba gau-gau de'na sitinaja, anu de'na pura Puang Allah Ta'ala. Ya, tappa nobbi manenni anggotana makkada, "Bro, partner, sahabat, matu ko wenni, wenni fammulangi mattarawe tauwe. Magi ko to sijanci tu to jokka bola rondangnge." Ya, macceka-cekaki maddeppungeng, iko 10.000, iko 10.000. Siagi-siagi, yang penting genne yalingeng untuk ifake maddoja-doja. Ya, banyak juga hal seperti itu. Jemaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun tentu harapan kita sebagaimana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aga naseng Nabitta, "Man fariha bidukhuli Ramadhana, harramallahu jasadahu 'alan niran." Engka to makkada gurutta, iyewehe tania haddese. Ya, bahkan ada yang mengatakan hadis dhaif, anu malemah. Ya. Tapi setidaknya dari dalil ini kita bisa mengambil pelajaran. Makkeda bettuanna, "Man fariha bidukhuli Ramadhana, harramallahu jasadahu 'alan niran." Iko engka atanna Puang Allah Ta'ala naseng Nabitta, mario ri tempona mettamu uleng Ramalang, harramallahu jasadahu 'alan niran. Laiharangengi tubunna, laiharangengi alena, laigessa okko apinna ranaka. Kanja pai. Nah, tentu kalimat ini menjadi motivasi kepada kita agar ketika masuk bulan suci Ramadan, kita bergembira. Nappiki mario, naremenni appalang Puang Allah Ta'ala. Ya. Nappaki mario, duppai uleng Ramalangnge, engka memang na jancinna agamata. Agar kita termotivasi, aja to masessa iko tama uleng Ramalang. Ya. Nah, dan tentunya dengan jalan apa? Dengan cara-cara yang baik, bil hasanah. Ya, nasaba cara-cara anu makanja, anu madeceng, iya engka napura Puang Allah Ta'ala. Ya, amo ja aga tapegau, yang penting irasai makkada, oh, iyaro ifigau, iyaro ijama-jama anu napura Puang Allah Ta'ala. Terkecuali yekko ipikkiri makkada, iya je jama-jamang, de je nasitinaja ipigau, anu nacacca agamata, nacacca nabitta, nacacca Puang Allah Ta'ala. Aja natapigau. Tapi selama yekko ritimbangi makkada, oh, de, makanja mo ya gagahe. Ya, karena iyatu riasengnge laleng deceng, mega to difigau na, nallalengi tu decengnge. Ya, itu sengnge appalang, ya, diasengnge appalang, de ga missengngi nasaba Puang Allah Ta'ala punna hak. Inaro kadang-kadang idi atanna Puang Allah Ta'ala, asal meloki pigau sewa-sewa, tuli iyamiro appalanna pikir makkada kamu ga appalanna, de gaga appalanna ga. Ya, aja bawana, yang penting irasai, isedding makkada, oh, anu madeceng mua, makanja mua. Maka insya Allah, sesuatu yang baik pasti akan dibalas kebaikan oleh Allah. Nah, anggarajere adanna Puang Allah Ta'ala, "May ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Ya. Iya, ko engka atanna Puang Allah Ta'ala pigau deceng, namo pada beccu'na kama-kamae, seperti zarrah, ya, ya, ko mungkin, ya, mungkin, ya. Kuman itu kan tidak kelihatan kalau tidak kita pakai mikroskop, ya, kaca pappaloppo. Baru dirita ero gaga. Jadi, ya, ko engka deceng, Amu pada ronnangnge biccu'na ro, de naita mata ulu, tapi iyekko meloki mita ipakengeng paala. Nammu apa kuro biccu'na ro nawala to Puang Allah Ta'ala. Makkotoro sebalikanna, iyekko engka ja dipigau pada onnangnge biccu'na, pada kama-kama biccu'na, tette tu nawala Puang Allah Ta'ala. Ya, jadi kita timbang kembali makkada, oh, iyo pigau aja, insya Allah napura Puang Allah Ta'ala. Ya, nalorang agamata. Ya, dibolehkan oleh agamata. Jadi ko sedding makkada, ai, de je na sitinaja, de na cocok pigau ya majemang ya. Terserah memang aja minta tapigau. Ya, jamaah tarawih insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, sebagai kesimpulan untuk di pertemuan pertama kita ini di bulan suci Ramadan, tentu kita siapkan diri kita menghadapi bulan suci Ramadan dengan menghiasi bulan suci Ramadan dengan berbagai macam amalan-amalan. Ya, aja memang nai teppui makkada fakkasiwiang wajib e. Ya, karena itu sudah wajib, sudah ketentuan kita sebagai umat muslim, jangankan di dalam bulan suci Ramadan, amu saliwenna ulan Ramalang, mesti to ipigau diasengnge kewajiban. Ya. Yang perlu kita tegaskan di sini adalah, di samping kita melakukan kewajiban kita kepada Allah, ifamega toi yero sunna-sunnae. Ya, fakkasiwiang sunnae. Apa iya tu je fakkasiwiang sunnae sebagai bentuk bonus, weddingngi mancaji fattamba-tamba deceng yang engkae rilolongeng ri lalenna tuongetta. Karena ipigau maneng pa je tu, ya, engka wajib, engka sunnah. Riasengnge wajib, yekko mabbahasa anu ki makkeda itu wajib e parenta akorang. Yekko parenta akorang, Puang Allah Ta'ala mapparenta. Khusus untuk ko Puangnge persembahkan kepada persembahan kita untuk Puang Allah Ta'ala. Yekko makkedaki sunnah, tentu Nabitta sallallahu alaihi wasallam bicara masalah hadis. Ya. Dan ini, dua hal ini tidak boleh kita pisahkan. Ya, nasaba pada toha Puang Allah Ta'ala nennia Nabitta, de nengka nassarang ri lalenna kalimat syahadatain, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ipuada pa naleppaka padila iya duae ada he, kalimat ini nappi essa asellengetta. Nah, urasa makkoniro kapang, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, memuarawi bagaimana kesehatan lahir batin, sehingga insya Allah kita mampu melaksanakan segala ibadah-ibadah di bulan suci Ramadan ini, tennapodo napalleppi-leppiwi, napalliccu-liccungi sininna appalang madecetta, sininna deceng engka ripigau dalam bulan Ramadan. Passidekkata, baca Quratta, puasata, sempajatta, sempajang wajitta, sempajang sunnatta. Ya, intinya kita persiapkan diri kita untuk memperbanyak melakukan kebaikan-kebaikan di dalam bulan suci Ramadan. Nasaba itu uleng Ramalangnge, uleng pemmase, uleng di mana Allah menurunkan yang namanya pedoman hidup kita, Al-Quran. Pada ro ayat rampengki ri pammulanna onnaro makkada, "Syahru Ramadan allazi unzila fihil Quran." Uleng Ramalangnge inaritu uleng napanonnona Puang Allah Ta'ala Akorangnge. Ya, hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Mancaji ritu apatirong, menjadi petunjuk, pedoman ri atuanganna atanna Puang Allah Ta'ala, kemudian sebagai pembeda. Irisse passilaing makkada tega ja, tega deceng, yekku tuli tabaca itu Akorangnge. Makanya Al-Quran itu sebagai pembeda antara hak dan yang batil. Wabillahi taufiq was sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.